Suleqaterput Pipaluk Høegh massakkut Katuamiippoq. Pipaluk, erserujooq. Naamik, tassa suli quilertalinngilagut, kisianni tassa aatsaat arfineq-pingasut qeqqanut maani aaqqissuussineq aallartissaaq. Akeqanngilaq iserneq. Inuit aamma isaalereerput, tassa qilanaartorpassuaqarpasippoq. Taamaani nikorfaqatigaara aaqqissuussisoq Nuka Alice Lund. Nuka Alice, unnummut ersinartulersaarnissamut suut qilanaartuutigisinnaavigit? Tassa KNR Radiop suleqatigivarput, taamaammat oqaluttuat KNR Radiominngaanneersut, qangaaneersut, soorlu Ulloriannguaq Christiansenip immiunnikuusai, Henriette Rasmussenip nammineq immiunnikuusai suli aallakaatinneqarnikuunngitsut tigulaariffigineqartussaapput. Taamaammat taamaasillugu qulakkeereerparput quilertanalaartunik ersinalaarsinnaasunik oqaluttuanik tusaasoqarnissaa. Una siunertaagami inuit namminneq oqaluttuarnissaat. Ukua inunnik oqaluttualersitserusulertussaassapput. Maani Katuami siorna ersinartulersaartitsisoqarmat qanoq ingerlava? Tassa pingajussaat ersinartulersaartitsivugut maani Katuami. Siornatigut ikani inersuarmi aaqqissuuttarnikuuarput ammasuutillugu. Soqutigineqartuaannarpoq aamma uagut kalaallit kulturitsinni ila ukiuunerani taartarnerani tamakkua eqqartorusuttaratsigit. Aamma nittarsaallugu aallartikkatsiguli inuit ussagalereerlutik plakatit takullugulu oqaluttualereertarlutik. Neriuppunga inuit aggertut peqataasut oqaluttuassaqarluarumaartut. Taava Hans Lyngep inersuaaniissaasi. Aggertussat amerlassangatippigit? Tassa neriuppugut, bilitserpaaluit tunisereerpagut. Hans Lynge inersua suli ulikkaanngilaq, kisianni inuppaaluit maani aamma isaapput, isaallattaarput bilitseqanngereersut. Tusarnaariat 13-ileereersimanissaat sooruna piumasaqaatigigissi? Tassa siornatigut aaqqissuussisarninni soorlu ikaniittarallarmat ammasarpoq. Taava oqaluttuaq immaqa pikkunarluinnartut oqaluttuarineqaruttortoq ukioqatigiiaat assigiinngitsut peqataanerani ila eqqarsaatigissagutsigu meeqqat meeraagamik, ila ersileraangamik nipituumik ersisarput illaqattaalertarlutillu akornusersuisoorlutik inersimanerusunut utoqqaanerusunullu. Taava massakkut Hans Lynge inersuani nuupparput takorloorlugu immaqa oqaluttuat akornusersuisoqarnera annikillisarlugu oqaluttuat immaqa ersinarnerit, amiilaarnarnerit, quilertanarnerillu tusaajumaarlutigit. Unnummut tusarnaariat qanoq pissarsiaqarnissaat neriuutigivisiuk? Tassa neriuppunga tamattaalluta soorlu avitseqatigilluarsinnaassasugut aamma quilertaamilaarnissarput taanna taamaasigaangatta aamma soorlu qanillinerulaartaratta. Aamma eqqaasinnaavara ila oqaluttuaqattaartoqareerpat filmertitsisussaavugut, The Quiet Ones imaattoq. Gysereq piviusoq aallaavigalugu ila qilanaartuutitut aamma illuni taanna taamatut. Nuka Alice, qujanaq apersorsinnaagakkit.